Lakha serkep amreng MSC constituency ke parlo Mirdolongpak lapen Tumelangso Adak radatum kedam kevang katura penajok towar kaselam pon. Pinpur me lakha serkep amreng MSC constituency ke parlo jirikindeng pen kahilo kilometer krepho anba. Meghalaya border lapen di Mahasau adung arung along Mirdolongpak lapen Tumelangso Adak radatum kedam kevang atovar kabinet penajok penang anak kisung cetong nanglo athe towar ke api alamlo habit ajo pensi kedam kevang nang lapuson si penang an anengkan pen peningan ke nengkan engkoita kile thulo athe labangso atowar kabinet penajok keso kachepon kacheban pendang lo hithi kulat kidun setame penang an kaseksa cetong nanglo lason si EFCI Atheke Evangelical Free Church of India Karbianglong Mission Field jirikindeng ahin pen hadak ke dwara atum akisung chinisi suri plikep atangka pen tobar paselampon lo lapen lapuson akisung angbong pen EFCI atheke Evangelical Free Church atum pen labangso kisung pen ke pajok dunajok hadak ke doara datum pen kachoro pajirpon Dipu pen Anderson Bay News 7 Northeast.